Lagip di napalabas. May samanan ang naimbag ka nagasat ngal daw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon tayo kanbiag ita, kat impatulod ni pagayam tayo Afemia, Manipod, probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, kablaawan kamanpay iti naragsak ka na bendisyon nga aldaw. Kastamatan kadagiti mang bukbukal kadagiti agkakapintas a drama ngayong kaipatpatangatang dito'y YouTube. Mairaman matan dagiti padak anaayat adumdumngeg dito'y programam. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko. Katsapay ko ma tamapili yumet nga idrama. Ilingad na kumalatan itinagan Afemia. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. 5 kami nga agkakabsat ket siyak ti may 3. Saan ang nakaadal dagiti dadakkel mi isu nga awan met nga rod natalged a trabaho da. Ngem uray no kasta nagaget damet amapan makitagtaged. Uray makuna asang kasapul sang kasakmol laeng ti mabirbirukan da at least nagrigatan ken nagapu iti nalinis a trabaho ti pangbibiyag da kada kami nga agkakabsat. Nagsardengak iti panagadal ko gapu ta marigatan kano dagiti dadakkel mi amang isakad iti panagadal mi nang runa idiaddan iti kolehiyo ti 2 kakabsat ko. Hapag gustumat nga inawis nak idi ti kasinsin ko amapan makitaged ijay syudad. Uray di dakayat a palubusan dagiti dadakkel ko, inpilit ko ti kaykayat ko. Gapu ta kayat ko ket ngarud ti makaurnong tapno maituloy ko ti agadal. Nagdesisyonak asisyak ket pinanawak ti pamilyak. Awan nga rodan na aramidan da no di ti mang palubos matlaang kanyak. Dito'y ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Apay akasta tilang amyoli. Nakalidliday ka mat. Kasano, kat pagsardengan nakmatan nga agadal ni nanang. Anya? Ay, no kasta. Agpada tangarudan insan. Kahit mo asawan, agsarden ka nga agadal insan? Wen insan, saan ka nung aminan akabailan dananang kantata nga isakad ti panagadal mi. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Manang Vina ka ni Manong Philip. Urayak pa'y kano makaturpos da. Taisudan tumat ti mang paadal kanya. Anya nga tanong trabaho ta? Ha? Sa dino? Ada ka di amom amabalinta pagtrabahuan, insan? Ada, insan. Idi pa'y lang agay ayab ti gayem ko iti pagtrabahuan na. Nagdakal ka no ti sweldo ijay. Nang runa no ada overtime. Anya kay matatrabaho day ta, insan? Singer ken dancer iti may sa karaoke bar. Kahit mo ti sumurot? Anya? Insan, kabailan ta nga ta aya day ta trabaho? Ay na, masigurado akabailan ta insan. Laban lang para sa kinabukasan. Sa bagay. Sige, insan. Sumurot ak ngarud ken ka. Ay ti saludsod. Palubusan na kangata ni auntie kani uncle. Makaamuditan insan. Ibagak tulatan ang agtrabaho ta iti may sa pabrika wano kumpanya. Okay nga ro din san. Sikat ti makamo. Ibagak nga ro iti gayem ko tadwa ta mapan. Sige matan atatang. Palubusan dakon. Pinalubusan nak lang arudan ni nanang. Ita, da kayo matisan namang palubos kanya. Pimianak ko. Ubing kabay. Nakadayo ti kunam apapalam. Awan rumba nga pagdanagam tatang. Balasang akon. Kabailak ti bagik. Kan ba isa? Kadwak matinsan yuli? Ang manak ko. Tatang, agurno nga klaang iti pagadal ko. Kan tapno matulungan kayo matlaang akadag iti masapsapul dito'y balay. Wen, adak di tananak ko. Ang agduma ti biyag iya syudad kan dito'y probinsya. Apay no, dito'y kalaangan ayan tayo ang makitigad. Iti kasta, saan ka na pumanaw pa'y? Ado magkati mabalin mo ang pagtrabahoan dito'y lugar tayo.
Adungag pay so tatang, ang basit mati sweldo. Iso na saysayat matlang, no ijaya kung syudad nga agtrabaho. Sigun kiniinsan ni Yoli, dakkel ka no ti sweldo ijay. Sabali pay ka no ti bayad, no overtime ka. Anyangay ka na ti trabaho yung asirkin nyo ijay. Ay ikwa tatang, may sa ka no mata kumpanya. Kumpanya te. Kumpanya ka no iti cellphone tatang. Wan, dahil nga Samsung abrand ti cellphone. Iso ti pagtrabahuan may ijay syudad tatang. Kasalungay agtrabaho kayo ijay. Saan kayo? Paimot ang nakalpas iti matagadal yaw. Apay awatin da kayo aya ijay. Gayam nga miniyoli ti may sa kadagiti manager ijay tatang. Iso kabailan na kami kano nga isarag. Iso palubusan dak ka din tatang pangaasiyo. Sika ang arodan ako. Agad nang nagkakumangaroda ka na yun ijay. Kanayunim to kumati umawag wag. Imbaglaengen, taasidag ti boarding house ta iti resto para pagtrabahuan tanya. Wan nga rod insan. Angam talaga ka di akastoy kakiting ti paldasot ta. Sigurado ang umato pa'y daytoy nagtugaw ta. Daytoy blouse ta ni. Kitaam makit-kita matan ti kararuata dito isuot ta ita. Ay, anya kakabdi insan. Talaga kanwakas ta. Kandi mat ko na pa ni mamita masapo na naposkol ti make-up. Tapno sana basta maikat. Ay, kano danda ni Jakon may lasin ti rupak kapo iti kinapuskol ti make-up ko. Ay, na-carry lang yan. Iti kasta, saan da tanto na malasin no awan ton make-up ta? Sa bagay matkiti insan. Ay, partakan ta ti magna. Ang mga nawala daw ta. Sa my first night ta ita. Ang mga agungat ni mamita. Ay, grabe. Nagsakitan dagiti sakak. Nakangat nga tumat nga mintoy heels ti sandal ta. Ay, wan nga rod. Imbaglangan ta nang itugot ang iti chinelas ta. Ay, kas naunay abanog ko insan. Makasisirap dagiti silaw ijabar. Pudot iti kodil, sakit nakapigpig sa TV jockey. Ano ka ba? Umunapay lang aldaw ta. Patsyak, mairuan tan tumad lang insan. No di mo mat ngamin imbaga, JRO gayam ti agbalin at trabaho ta iti bar. Kunak man no singer kan dancer. Ay na, parehas din lang yan. No ibaga ti ka table mo nga kanta ka. And go! Aganta ka! No ibaga nang agsala ka, o di agsala kayo. Nalaka lang madayta saan ka di? Sa bagay, uman matkit di Easy money ko naman. Yes! Ano fa? Nakukuha lang naman yan sa kwentohan. Tapos, datong na. Kitaan! Kasla saan ka na bakante itay? Nagsasarunod agiti customer mo. Wan nga rod. Matulog tan. Iti kasta, makainan natamutan. Kat ada pamigsatang ag-duty inton bigat. Kumusta mga tandyanak tabakay? Apay, saan ka di pa mauawag? Kat no kaaw-awag na lang itay. Apag hustumat ang nagpakada ay di sumangpet kalakay. Kastaya. Kahit kumusta ngay ka no ti trabaho na. Nasaya at matlaang ka dahi ti kasasaan na ijay? Nasaya at mat kano lakay. Sigun ken kwa na night duty da kano iti kumpanya pag trabahuan da ka ni Ulysses. Nasingpet mat kano ti busda. Dahil kayo nasaya at karun ano kasta bagay. Ang sigurado ka kasi mapagtalkan ti bakla ka na nga. Amangan mo no, agul-ulbot na lang. Saan mat siguro lakay? Nasingpet mat ni Ulysses. Amok adi na isagmak ti kasinsin na. Ay, kasi ba dyan ang tabakay? Nasa papiman alapan na kitagag. Ay, huwag nga rod lakay. Saan na bale? Paawidan tantumat laang ni Femia inton makalpas ni Vina iti kolehiyo. Iti kasta, ituloy na ti agadal. Ay, wala pa kay. Ikarigatan ta pagadalan da kita anak ta. Ngamen, isula ang ti maipatawid ta kadakwada.
Uy, girl. Apa insan? Kailiw naktulakit di bakla. Apay, sa di na ti papanam? Malagip mo ti businessman aka-table ko di rabi. Yes. Kaya't nakano nga iyawid. Kahit imanugot ka insan. Siyempre igatangan na kano iti balay iti may sa subdivision. Ada katulong, ada driver, kan sustentuan nak iti binolan. Apay kit nga ngagkad-kadak insan. Sa bagay, ay na, mapapasanaol na lang ake sa'yo. Angam, agan anad ka ijay, di kag pangado ang mga awag kanya. If there's a problem, yes? Wan, insan, agyaman ak unay. Ay na, awan na nyaman na insan. Siyak tinangawiskin ka dito, iso akargo ka. Sigurado asyak ti papasulan da auntie ken uncle na dadaka sa mapasama ken ka. Iso a doble pa naganad kumawa. Alawanan. O sige, patuloy kon insan. Napintas sakit di ti apit ita alakay. Nagpipintas kan nagdadakkel ti dawa dagiti pagay tayo. Huwag nga rin bagay. Sabay gumaat, awan pa iti sumangpit a bagyaw, sakbay ti panag-aapay. Iti kasta, sana madadahil, nagiti mula tayo. Uwan nga rod lakay. Napintas mo lang, ti panagdakkel, nagiti mula tayo ang maiskin man eh. So apat kek, saan tayo ang malugi itatawag? Naku namon lakay. Pagyamanan tayo unay ti Diyos. Ngamen, uray kasano arigat ti panagbiag tayo, iturturong na matlat ta tinapintas nga apit tayo. Wen, bakit? Umdas masiguro na pag-tuition dagiti anak ta, ti mapaglakwan tayo kadagito? Ay, wan alakay. Subsobra pa'y. Ay, wan gayam. Nag-text ni Femia. Agpawit ka naman aninton bigat. Ay, kaya nagsweldo siguro, Iso nga agpawit man ay. Mabalin akasta, lakay. Dakkel matakatulungan ta ni Femia, bakit? Nangaro na kadagiti masapsapol iya balay. Ken para iti panagadal dagiti talupay nga adin Wan nga rod. Imbaglangan ko nam tananakam di anak ta. Punta tayo tabakay. Ibagam kain kwa na. Tadi na ipawit amin di kwarta na. Basapol nga gurnong mo't iti kasta, may tuloy na mo't lang tagadal. Insan Femia, ada ka mat? Anya oras ka asimang pat? Kasangsangpat ko launay insan. Nagadumati bagawit mo. Apay, awan kayo iti businessman? Kasano? Adamat gaya masakit ti asawa na cancer. Masapol amapan na ipaagas ija US. Ay, ganun? Ay, gusto lang nga rin ta nagsubli ka, insan. Kumusta mat nga tinagbalin abiyag mo, iti poder ta dya businessman? Ay, katbuhay doon niya, insan. Naging joy akidi kasta unay. Ay, talaga? Wen insan, no bumangon ak iti agsapa, nakasaganan ti makan. Ada aglabakan agplancha iti bado. No kayat kumati ag shopping, ada naka-standby a driver. Iti do alawas akadak ijay, nagdakkel ti urnong ko sika, kan nakapawitak pa ija balay. Ay, sana all. Congratulations! Kasano? Sumra kamit lang nga rin ton rabi di ba? Ay, katwan masapul at tuloy-tuloy ti biro ko anya. Jakmat kayat maibos ti urnong ko Ay! Tama ka, insan. Oy, Femia, itay nakapay amat-matmata dyan naka-table mo, Wen nga ron insan. Ay, adan sakit di plano na amang yawid kan ka. Anya? Anya ka no ti trabaho na? Balo insan. Aday jay abroad dagiti anak na. Malaksid iti dayta. Pensyonado. Ay na! Jackpot ka man nga, Ruda!
Uy, kwarta man nun! Oh, insan, aging impake ka man nun. Nako namon, insan. Kasangsangpet ko laang. Igarahi dakmanan. Uy, di ko na mabalo idirabi iti mangigarahe kan ka insan. Saan, insan? Diyay si marunukan ko na. Diyay nga'y politiko. Hala, saan ka nga delikado iti dayjay? Saan ba't siguro? Kan may sa, mabalinak mat apumanaw anytime. Siyak pa iti ko nam. Ay na insan agan anat kawan. Medyo narigat ma-involve ka iti politiko Don't worry, insan. I can manage. Ay, uray saan kan san asumurot iti daya politiko insan. Ay nasyak ti madandanagan iti kastangar aramidem. Awan rumba nga pagdanagam bakla. Kabailak ti bagik kunakmanan. Okay? So magmamanula na bulan ti palabsag, agturpo sa ni Vina iti kolehiyo. Un nga raw lakay. Kamaudyanan na, agturpos matlangan ti inaunang anak ta. Andiyan nga tano paawid mo ni Femya bakit? Ha, ni apay ko malakay. Tapno, makaisaganan dagiti masapsapol na para iti panaginrol na itong umaya pa nagsasarag. Ang adapay mo't ni Philip apagad adalan ta iti kolehiyo. Kinabailan tamot ang pinaggidan ni Vina ken Philip. Iso ang mamate akabailan tamot lang ang paggidanan ni Philip ken Femya iti kolehiyo. Sa nabalik, tabulan lang iti palabsan, nagturpos batin ni Philip. Sa bagay matkit di alakay. Ken maysa, at naman sigurong urnong tanak ta. 2 taon mo na sana nagaw-away. Sa bagay, dakkel mo't ngagpaiso ti ipaw-pawit na. Iso apat siyak nga damat siguro nawadwad nga urnong di anak ta. Mabaling akas ta bagay. Iso nga awagam ni Femya. Kat ibagam ken kwa na tinagsaritaan ta. Ay na, medyo nabayagmat adita nakit-kita insan Uy, fresh na fresh. Siyempre mat insan. Ay, kumusta kayang kani Mr. Politiko Da kayo pa'y? Awanan insan. Nagsina kamin. Kasinsina mi lang hindi na panabulan. Ay, ganun. Kat, agsubli ka man ng itibar? Wan insan. Ang masantay nga ita. Planok ti agawi di jay probinsya. Tadamat basit nga urnong ko. Iso nga agawi dakpay laang. Kasangay ni tatang into no maya lawas. Kat planok nga igatangan iti tricycle. Iti kasta, ada usarinda nga agpasada. No kasjay nga awan trabaho na iti talon. Ay, wow! Bongganes! Ikakbat ni nanang iti kwarta Pagpuunan na, tapno makapatakdar iti uray basit sari-sari store. Iti kasta, adamat pangalaan da iti usaran da iti inaldaw. Ay na, sigurado ang maragsakan da auntie ken uncle, insan. Wan insan? Ket, agtalinaid ka di apalimet, ti may papan iti trabaho ta. Wenno ipudnungon ka da kwada. Awan panggap ko ang mangibaga insan. Sigurado nga min apagawidan dak no bilang laang. Okay. Oy girl, tanagam nga ro ti agargaraw into nagawid ka Iti kasta, sada ka madlaw. No problem, insan Yoli. Amok ti aramidak. Ay na, agyaman ang unay Femya anak ko. Takkel at tulong dahito na tricycle para iti inaldaw masapsapol dito balay. Awan anyaman na tatang. Sagot ko kada kayo dayta para iti umadanin akasangay yung. Uray siyak anak ko, agyaman akmat. No saan agapukin ka, sa anak ang makapatakder iti sari-sari store. Awan anyaman na nanang. Para kada kayo amin dagita. Ang anak, kasanong ti panagadal mo no kung nang nagsubli ka mo't laing iti syudad. Wani agpaiso Femya, di mo ibaga adi kan agtuloy nga agadal. Ha? Ay, kwa, nanang tatang. Kasla masadutak matan nga agadal.
Anya. Ha? Kasla namin pinsan mat na napukaw ti interes ko nga giskwela. Ang anak ko. Masasayat mo lang, not na maturpos mo kurso. Itikasta, at ang tuman may pagpanakal mo Pudno ti kino na ti amam femya. Kan may sa, isulaang ti maipatawid mi kada kayo. Iso arumbang nalaang ay tuloy mo ti agadal, anak ko. Uray nakaadal ka no awan mat trabaho. Awan mat lang. Uray awan adal mo no nalaing ka dumiskarte. Lamang ka kadagiti di adal. Ha? Pimya. Ingat oras ang insan. Ay, agsapan kasangsangpot ko ngamin. Anya, no kasta, diretso titurog ko itinagpatnag. Diya ako nakastrak. Sayang ti may sarabi eh. Apay adi nakriniing insan. Ay na, narnakan ka ititurog insan. Kandimot ko na, ama di ti bagbagim. Ay, awan nga rod insan. Nung ngayon kagpa-doktor. Oo, kiyak lang insan. Kurang lang siguro ititurog da ito eh. Manual dawan ti kasta marikrik na. No saan ka maulaw, makasarsarwa ka. Oy, amano sa balidaitan Ay, no saan pa lang apumipya itangag malam. Mapanakon iti doktor inton bigat. Ay, insan Yoli. Apa, kasta tilangan. Kumusta ti check up mo Masikugak. Anya? Sino iti amana insan? Tsaka mo insan. Iti kinaduda. Tsaka na mo no sino kadakwada. Ala, anyang iti planom ita. Agawid akpay lang ija probinsya. Ijayak pay lang aging nga ipas ngay ko tiin inawag. Agsubli aktong apama na makapas ngaya. Kaya't masawan, agsubli kan tupay iti kasi klase iti trabaho. Uri adanton anak mo? Wan pangalaak ngay kumay iti pangbiag ko iti anak ko. No sanak nga agsubli insan. Ala, anyan tong iti ibagam kada uncle kan auntie. Saan ka nga agdanag? Saan ka may raman? Siya kung ti makaam mo insan. Nanang, da kayo pailangan ko matimakam mo ka ni Junjun ha. Ay, talaga ka di kan malapdan, anak ko. Nanang, masapol nga agtrabaho ak. Iti kasta, ada pang biyag ko iti anak ko. Adda akong dita femya. Ang mabalin mo't adi kan umadayo. Adumot ti mabalin mo apagtrabahuan ditoy. Kan may sa adamot to'y sari-sari store. Kan tay tricycle. Umanay mo't siguron dayta amang biyag kada tayo. Saan nanang? Para kada kayo dayta. Kan may sa, aging ga akabaalak pa iti agtrabaho. Agtrabaho ak. Di kay madanagan. Taka na yun nagtuti agawid tunggal sweldo. Si kangarod ti makam mo, anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidam. Di ka madanagan ka ni Junjun. Da kami ka ni tatang mo ti makaam mo ang mga iwan iti anak mo. Ay, amo minsan, makalakak man kang ka. Ha? Hindi kasto, klase ti trabaho tayo. Maalam pa lang ti agrosaryo, kan agnobena. Kan regular pa yan ti panakimismisam. Iti kasto klase ti trabaho tayo. Panagkunam ka di, kat denggan na kapay ti Diyos. Mamati ak adumdum ngag ti Diyos kadag iti napasnag ako mararag kenkwana. Ah? Ada nga min dua akid daw ko kenkwana insan. Sige, panawan ka pa dito ya.
Ang mga no maladawak iti misa. Sapay umuna a biyernes ti bulan ita. Ay sige, inay-nayon naklatan ka dagiti prayers mo ha. Agan nanad ka insan. Miss, at titipan nyo. Saanan? Okay, aklaan. Nalinis da ita. Kalablabak laeng. Sige, awate mo. Kat punasan mo na kita luwang. Agyaman ka. Kanayon ka ka di mo ta makimismisa dito eh. Labak to to'y panyam Sakto matlaang isubli, inton umayak manan makimisa. Okay laeng. Wen, kanayon nagtitisimbahan. Agsakit nga mintina, isungay karkararag ko. Asapay ko matagimbagan. Si kanay, anya mo tidawat mo no kararag mo. Ha? Ay, kwa. Ibagak to ninton masungbatan dagiti kararag ko. Sige, panawan kan dito ay. Katagyaman akmanan. Oh, adto iti panyom. Femia. Femia gayam tinagan ko. Jessie matinagan ko. Talaga amat nga isubling pay lang agdartaras ka kadi. Awisan ka kung maamapan mangan. Basta libre ma. Ha? Day talaga yan. Sure. Manuabulan mo nga gara makin ka. Napudno ak makin ka Abay, di na ka di pa isungbatan. Jessie, di nakpayamam mo. Mga numaamuam to tipod do ak kinatao, kat di kanton agpakita apulos. Ay tan ka, Femia. Uraan niya ka na sino ka pa'y. Awatek. Kasta ti ginapudno, ti panagahet ko ken ka. Sikat ti babae nga narakapaap kung itatag iti altar. May saak a GRO iti may sa abar. Agduduma lalaki ti katable ko iti rinabi. Ada anak ko. Katjak amo no asino ti amana. Ita, ibagaman kanyak. Siyak kadipay ti babae akayat mo nga idatag iti altar. No, ibagak nga wen, Femia. Kalukwan day ta, Jessie. Awan nagbaliw iti marikrik na ken ka. Ikalaysa ka. Siyak ti tumakder nga ama ti anak mo. Basta panawam lang ti trabaho. Ha? Pudno ti bagbagak, Femia. Jessie, panunutam ko mapay ana imbagdag iti ibagbagam. Awan ang tirumba nga panunutag pa'y. Ay etin ka, Femia. Sika ti babae kayat ko ama ka din na aging gatong palbiag. Pasensya ka ba lang, ha? Basit lang ti balay. Lote nga minti inunak aginatang, malipod nagtrabaho ak. Sakto ininot a pinatakdiran ti balay. Anya ka ti Jessie. Okay lang, mat. Nalawakit din daytoy Adda pa'y arubayan na. Kat no makahayayam tupay ni Junjun ni Jeruar. Jessie? Agyaman ak unay, ha? Itian niya? Ngamin, inayat nak itinapudno. Saan lang ang asyak? No di kat karaman ti anak ko. Malagip mo pa'y kadi ti damag mo idi. No anya ti karakararag ko. Mabalin ko ka din ama-amuan? Dua ti kid daw. Wano kararag ko idi. Umo na. Sapay ko mata mapakawanak iti kasya klase ti trabaho. Panagriknak ngamin kat narugita ko na ya klase ti babae. May kadwa. Sapay ko mata makasara kak iti lalaki ang mangayat kan mga klon kanyak. Kat sikaday ta, Jessie. Iso apagyamana ko na iti Diyos. Ngamin, sinubatan na nagiti kararag ko. Dito ti pamanapnek. Anayat unay ti Diyos kadag iti pinalsuana.
Wen Jessie. Pudno unay dayta. Ay, ayatan ka unay-unay, Femya. Kat no manlugod ka, agkalisatan adagos. Ay, ayatan ka mat unay-unay, Jessie. Kat ulitak man ang tiagyaman kan ka. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami kani Jessie. Makunak ang naragsak ti binukal mi a pamilya. Kat ita adamat tendwa nga anak mi. Di na inparik na asabalikin kwa na ti anak ko. Patas ti panangipatag na kadagiti talo nga anak mi. Nakasingsingpat nga asawa kan ama ni Jessie. Banag apagyamyamanak una iti Diyos. Gaputa iso ti inted na ang nagbalin nga asawa kan ama dagiti anak ko. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Kat sapay kuma, tanakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngag. To'y pagayam mo, Femya. Ken ka pagayam, Femya. Pudno unay anaayat ti Diyos. Sinungbatan na dagiti kararag mo. Pudno unay nga awan basol tayo adi nakabailan apakawanan. No pudno kan si papakumbaba tayo adumawat iti pamakawan kenkwana, ipaay na ti tunggal dawat tayo kenkwana. Iso adi tayo nga rod maawanan iti namnama, kanayon tayo latta ako mararag ken agtalek kenkwana. Alakastan pagayam, Femya, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan Asina, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anayat adumdumngeg ditoy programa. Ilingad na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsak a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jack nakalpas iti panagadal ko, iso nga panag-impakila ang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagagat ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tsak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa di pa naring dagiti ubing? Inton ko maladaw damanan na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Tiingam idan, tagigiddan tayo na mangan. Ay na, Sabado ita na kay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita ang banday ta. Gapo iti sobra ak kinagagat mo. Malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita
Sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Limuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag daw Sabado gaya magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapak pa yung mapanidji pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti natin. Ay katwan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sigat yung makamo, bakit? Bakit? Agpabis kaya inton bingat. Amang abutok ti dua aging gatalong aldaw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon ngay dagiti mai-deliver iji ordaneta lakay. Inawaga ko ni Rene. Isupay lati ka doon magpa-ordaneta inton bigat. Kit iso nga rod Bilinam to ni Nancy. Ta isupay lati makaamo ka dagiti ubing, wen? Kasaritam to mo ni Brenda. Ta isupay lang ti makaamo iji pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damot kit ditar aramidan na. Nairwamdan ang mapampanawan no kasting agbiyahe ta. Ay, huwag ba't gadi Hala, maturog tan. Tapno di ta makuyatan. Masapa ta pa inton bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan? Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Yak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kung ti makaamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bali, nayunak to ti itid ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang Sheena. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kung ti makaamo. Sila, cellphone mo sa jagon unay. Itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Apa di mo sumbatan kay? Ang mga importante matibagada. Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubata kun amapan ijay pwesto. Apay di pa'y simbang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay fiskaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Ay, sa bagay, ay nagagata talaga ni Limway. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyaklaang amay sa, nairwama kung tatang. Kas diyan manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Aywan matatang. Iso matar aramida. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mo at tasimbangpet kan, Limuel Baro. Ada kayo magaya, mama? Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa ka dagiti uping. Basa pa ka no nga minti exam na inton bigat, iso anasa pa mata na gawin. No kasta, di pa'y simbangpet ni Sheena? Awan pa'y mat nga rod. Ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano ang makontak ni Nancy itay malam? Iso asya kung tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Nuwan nga rod. Rabiin ba't ngagpaison? Sakat makaturturog ako. Huwag mat ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, paawid mat ta ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin, no, at idugman ng tipila. Ayun, siguro, Baro. Wala. Huwag kayo maturog, mama.
Siya akong timanguray ka ni Sina. Atong sa kati customer mo ita, bakit? Itay ka pa a-text dita. Ay, uwan nga ron. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order itinatang lakay. Nasayad no kas na bakit? Blessing amin na kita kadata. Wan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tamerindaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan ba't lang ang agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay din ni Randy. Taiso pa lang ti ag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso na pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makaina ka man, bakit? Ayun, alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, aping nga ka dito eh. Shh! Di ka natagari. Rene. Kailiw ka una yan, Sina. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga naumunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga umunag dito eh? Di na basta mabalin na panawan ti will-willing na, aging gamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan dito ko nakmat? Pangasim. Abay, di ka di mahiliw kanyak. Kailiw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay mi. Pangasim rin eh. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kayo ito, Sina. Ay naaldawan, Sina. May sa oras mo sama dita sa angot ti sarmingan. Saan matatatang? Kanya nga saan? Kaya no nakalablabasit ta si Pimon na itay kapailan di takiday, kas kada kurimat-mat mau. Ay, apaw, mabuong tonta sarming iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di, tatang? Makadlawak sa ita amampay akasta ti pamay ama mangurnos iti bagay. Saan ka met akasta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan, Sina. Mapan ka pailaang agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sina, di ka aramid ko nakmanayin. Agpanunot ka na sayaat. Di ka aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasingput to'y anak yu? Siguradwam lang, Sina. Nay, narabyan ka man ba kahit? Da ka matgaya man, Limuel. Well, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami matanal pa sa Garden. Awagan ka itay. Sunduin ka ko ma. Hindi ka ba't makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat ngamin ti cellphone ko. Kasa ka di. Naan kan? Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti si Dam. Nagluto iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan ti nag-indistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kagaruda nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni John na itay bigat, mama. Basansan ba't ti irurarda iti da ichay at yun na? Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko ang da ichay ngay.
Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na dati gargaraw day ti atsona. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Ah? Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo ti buksit na. Sakat kasta unay alabasit ti bibig na. Matindog pa dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao namat mama. Ay nahinton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti day na. Sapay agduduma lalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko iti asawa. Sina, bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ah? Ay, awan mat imbagbaga na kanya, lakay. Naglohon da dya tao. Uray ko mamat na umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray yung dagati ahente iti palengke. Padasek akong takan, lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver idirapi Nalabit na kasta. Ngayon ba yamon? Siyaklatan ti mapan mga laka dagiti simang putan natin. Ayong kayam, sumurot ka? Ah? Ay kwa, saanin lakay? Ada ngamin lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale taadamot da Brenda ken Marie Ijay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwaken kan. Oh, apay nga itaka lang, Sina. Itayak pa lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mat anapantiin na ni Limuel Ijibalay. Iso ngay na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lang. Okay. No problem. Tinapatagkatadakan. Kailiw ka una yan, Dave. Kaslay patay ko tijak pan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Abay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunay, Rene. Nagtapoy saan adito ayan tiritaw. Narigatan, ang mga noda makakita ka na. Lala. Nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kaya't amadadaol ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, wait na balayan. Kat siya kung ti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjay ngar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakita. Kinapod nun, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla na pukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Diyak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, abalayan. Sika pa'y laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Diyak pa'y laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbaga amnisina, sakbay amala daw ti amin. Ay, hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sina apaman na sumangpay. Agyaman nak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit dita sinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka iden, Sina. Tatang. Mangibabain ka. Hoy, sinaamon day je arine sakbay amamuan ni Limuel ti may papankan na kayaw. Kuha, tatang. Anya nga kuwa. Giyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amin. Tadusaan, ang mga numapatay na kati asawam. Nakasingsing pa ni Limuel kang ka, nakagagagayt.
Nakaananos ngam kasta ti subad mo kang kuana. Tatang, No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw, kasta tararamidan. Agbain kamot iti asawam sina. jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo kidiya. Dalang ron asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kenkwana. Gapo ka day, talaklakay, iso ang nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo, Hindi pa imagaron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namday mahiblada ka. Ay, di ka ba nagsangit-sangit dito? Putin niyang ti relasyon nyo iti day dyan ay. Ket ipamaysam nga si kaswan ti asawam kan nagitandak yaw. Nagbakasyon ka pa lang. Oray di ka pa lang mapan ni pwesto yaw. Tadama ni Brenda pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makambo ijay. Uwan, tatang. Ikari, sina ako ni Rene. Ngamkid tawa kakasalita yun ni mama. Tadi na ibagbagakin ni Lemuel. Noon yaman tinakita na. Ikari, tatang. Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanindak ko ma, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngampus-pus ko laklatan ti rupak amakisangsango kenkwana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinang ipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi kani Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan ang nagpakpakita daytoy. Nagsukatak maten iti Facebook account kan cellphone number iti kastakat din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak maten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan maten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti aga-amak. Aging gaan nalipatak maten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ka ni Lemuel ti amin nga maun-una anak met iti buteng. Siguro kat nasaysaya aten adi na maamuan iti kastaket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin aparikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak topolos malipatan. To'y pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman kan saan kat adalat tapan na kailawan. Ngamno daytoy kat inday pagbabawyan, ada barong agsapa asumangbay, amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo, babaan iti sipupudno apanagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kablaawan da kayo amin iti naragsak, narangpaya, ken narangay a panang pasangbay iti Paskwa, ken panang pasungad iti baro atawan. Maminsan pay, pagyamanan mi manen ti awan sarday na, ngayon kay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma taadda kayo akanayon iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biagita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo iti kasta ket agtultuloy ti ingka panangipaay iti naduma-duma a pakasaritaan dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yumat nga idrama to'y padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmat a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Fredo! Fredo! Isardeng mo pala ang daytar arabidam. Pangaldawon. Bakit? Abit na ito yun. Hey! Ay na, umay kakit din tamangaldaw tapay. Ituloy mo to inton madamdama day taob obraam. Oo. Uy, bakit? Oo. Ay, sigurati pudot na ita. Ay na. Sakit, garang tinik. Un nga raw. At titanong lakay, uminom ka pa'y. Ay, agyaman na bakit. Ay na, urayak lang nakaginawa. Ay, grabe ti pudot na. Nay, kanya nga nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native amanok lakay. Sinagpawak iti papayakan bulong ti marunggay. Ay na, nagimas ay. Ay, aduman timbakan ka, nukas tabakay. Ay na, ay na. Imbag ko na am tadimbagas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew kan mang party iti manaw. Malaga ron, mangantad bakay. Ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang tatang? Ay, kinasayal kami, nakaw. Si Karay, kumusta ka ditaan? Didak pa kadanagan tatang. Okay, aklaan ditoy. Ay, nakakailiw na kauna yan, nakaw. Agandanat ka dita ka na yun, Wen ka di tatang. Sana bale. Duwalaangan abulan ti urayan sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen tatang. Ay, nagsaya atay. Ay, namaragsakan laki di ninanang mau.
No maamuan natin panagawid mo, anak ka. Iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak inton agbakasyon na. Awan rumba nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% na nasalon at kami. Inaldaw ka mapanigitalaon, iso may exercise titulto lang ay. Ngam saan nyo kumamat nga abuswan ti Baguio, tatang. Kuna ni Insan Rodel, nagado ka nun titarakin nyo amanok kan pato. At dapay kalding kan baboy, kasanuyo pa'y itan ama asikaso dagita. Ay, awan rumba nga pagtanagam, kunak manan. Natiksa kami pa'y tinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin, nga uri ang kikitan pa'y nga ubra, wano tingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo latan ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Well, boss. Ay, matong paltibilin mo. Ipagam tong around, no kaano ti eksakto ang panagawid mo. Tasunduin da kanto kaninanang mo yung airport. Taitulugan ni Rodel ti usaran may. Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawid. Sumagmamanulaan nga oras ti orayan. Itulod na kon ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Ket ti pagsayaatan na. Nairanapay iti Pasko kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit diti agbakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadaktal ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat Insan Rodel ti umawawag. Ti manyatan pasalubong na ti bagana. Hello, Insan. Di ka kadi madanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na, saan ang maisukat? Insan Faith, pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito eh. Anya day ta, Insan? Ni Uncle Fredo, Insan. Oh, apay ni tatang, Insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayon. Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Ngam apay akastoy matan tinasangpat ako. Apay di mo manlay nolay di sasangpat ko, tatang. Apay. Insan. Nagsakit, Insan. Nagsakit. Apa yan ni tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agan, naskin nga awatan tayo nga awanan ni Alfredo.
Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan kuana. Kan para kada kayong imbati na insan. Nagrigat nga aklunan ti kastoy anak pasama kan kuana. Nakaragragsak iti nagsarita kami. Sakbay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan. Uwi ron insan. Nagtulag kami mait. Naurayan na. Kagay logan ti usaran ni nagpailay. Mapan ka no gumatang iti mais. Tay pundo na ka nang dagiti tarakan na. Ay, di nakmatan inuray. Kas jay matan ti napasama. Unay matan ti kas ti anak pasama kada kaya tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya man ti panagsublim iti Hong Kong insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nanang. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Wan insan, awan parikot iti dayta. Sana bali. Jaktun agray nyo iti kontrata kalpasan ti talo atawan. Agfurgo dakton. Iti kasta adanton kadwa ni nanang dito'y balay. Ay kat wana insan. Orasan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka mait, kaspod-pod nung anak da. Wan insan. Amo, kanariknak dayta. Awan may bagak kadakwada. Impaay da amin akabailanda. Tapno maiparik na da kanya. Di pa matag ti pudpud no alagan na. Nagdayta ka manan insan. Agsaangit ka manan. Malagip ko man nga minanday din atang nakasingsingpat. Nga maapay nga isupay ti nakapasamakan ti kasi. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gananad ka mo ti jay wine. Di mo baybayan ti bagi. Urayan may ti panagbakasyon mo. Imulagat man beto ni Apo Inay. Ay, kasta unay apudot na. Ay, tinasayaat. Aglinong at man pa'y di takalkalapaw. San abalay, tadandanik beton malpas to'y kagaikak. Ante sila! Hey! Ni Betrudel, tagturong gitawi. Hey, aglinong kayo pa! Panay, nakapudpudo! Uwan baraw, urayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, ay niya nga, ay dagiti bit-bit mo, Rodel. Ay na, inyagan kayo ti meriendaan nyo antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay nagimasin baraw. Siyempre antay, nasustansya da gitoy. At dapay dikit. Ay nagadun ngay. Jak maibus da kita, Ay ka, meriendaan yung tumanan, inton malam. Ay,
Sa bagay Mala, umay katamapanta di ta kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmeryendata. Ay nasaysaya at matlaang noing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ading kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon. Kat no masansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit de? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo napudot adanom. Makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan maysa, awan panggap ko amang ibagakan kwa na. Diyak kayat nga isupay manen amain ayon kadagiti pampanunutan na. Maas asya nakuna yun iti dayjeng uping. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpud no adadakkel na. Isu ada kaminti ng padakkel. Ita, nasa pamatlaang apinanawan timbilang na nga ama. Ay adda akon di tamanang. Ang rumbang nalaang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidang. Awan rumbang nga pagtanagam, Carmen ading ko. Banog ko laang daytoy kunakmet. Kumusta kayong di nanang? Ay okay aklaang anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madamati abunok kadagiti mulak. Kita naglalang tudasan ka de. Aywan. Ay dadakkel dang agpayson nanang. Kita dagiti pagay. Nagdadakkel ti dawan na. Nga rod nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Anak ko. Adda tinangdanak iti kalman anagabunaw. Adda basit saan daan alpas. Iso ti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta nanang. Aywan gayam nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga adda kanurikrik na anyo. Agudong kayo ington bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak ni Insan Rodel takuyugan da kayo. Ay awan sakit ko, anak ko. Pudno, ngagsaksakit ti barukong kuno ko Angam saan matakan ayong. Ugali ti bumakahden, anak ko. Adun ti an-andayan ti bagi. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, aklaan ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Nasaysaya at matlaan no agpa-doktor kayo. Itikas na, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Alawan no, anak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talon. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayaw. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay nakaay-ay at aboy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel mo't na bagay. Agudungak man kit din ton bigat, tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy, iti kasta, mayat ti panagdakkel da. Kat napintas to umat ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buibuya kadagitoy amula. Ay, unay matlakit di ngaminan ti kasat ti asawak.
Nasapad na kami mo't apinanawan kini Faye. Ngam pagyamanak latat ti Diyos. Ngamin, uuray saan mi apudpud no nga anak ni Faye. Impatag na kami mo't iti kastaunay. Iso na lang, takinay kayat namutan ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manan ti madya marikriknak at tinasaya at itong ukupay lang. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, save me from tears, I'll give it to someone special. Nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong matan. Ada awag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello Insan, nakaawag ka mat. Insan, patipkaram ko matipakinagam mo. Ni, apay ka di Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispalda giti doktor. Anya, saan? Saan apod na data? Insan? Unay matante kastoy agasat dagiti nagbali na dadakil ko. Insan? Ubingag pa'y idinatay dagiti pudpud no dadakil ko. Gapo iti aksidente. Ado dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaad na kiti adayo. Ita, nagsarunumat lang nga napukaw datan ng kananan. Apaya kastoy. Anya launa yung tibasol ko iti Diyos. Taapay nga inala naman amin na napatag kanya. Insan, di ka kumagsaw iti kasta. Mamati ka panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay o siya pay. Nagadumat dita tinas kanya aglakam ka dagitoy. Ngam apay o siya pay. Agkalma ka pa, Insan. Apay! Insan, mawatak ti marikrek na. Ang saan arumbang asidiran ti Diyos. Kas na kunakon. Nalabit nga darapimpintas a plano ti Diyos para ka. Talaga ka day asaan da kan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan? Andi, panagkunakat nalaklakaak ang makalipat no daak idadayo. Nang runanod da trabaho apaka kumikumak. Ay, sa bagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wan anti, awan rum ba nga pagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y lang ti makaamod iti balay ha. Kandag iti mulmula ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmula na. Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod anti. Ngam di namatan maramanan dagita nagrigrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kano kayat amarigatan ka. Iso nga aramidan na mat amin akabaalan na, tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod anti. Kat day taunay ti pagsaksakitan tinakam ko.
Kayat ko idang ikan itinasaya at apanagbihan. Kas panang subad ko iti kinasaya at dakanyak. Ngam kasto'y matan tinapasamak. Naamak pa'y nga amin dagiti impopawit ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak. Tipasbok ka nakita kiti silet na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod ko mamaupupay. Ituloy mulat ta ti agdayaw kenkwana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti panubok adi tay kabaalan asulbaran. Dayta ko mati kanayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubliak matlaang adagos ditoy Hong Kong. Kat aging gaita addaak paylaang ditoy. Nagsaam day di apasamak, nagsaruno da matlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan kat sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasayaat amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tay matamo atalyawan ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tay nga rod ko masidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy kat pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo kenkwana. Ad-adda nga rod apatibgaran tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayang Faith, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.